Hello? Hello. Hello? Yes, Amara. Eh, Itye atye man nga? itye lok ocen ma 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 idako iye tutwal ki forum ma. Anga? Itye lok ocen mono ma idange ki nyinge ki forum matek tutwal-li. Ocen me gak dange ki nyinge forum? Ma in idange ki nyinge i forum matek tutwal i forum me Rom Community ni. Eh. Mm, cen ma ni calo gwoko lyec dange ki dong cen ma oro lyec ni. Eh. Eh, no mito ni ke pita peko ni kong tye ka cene. Peko ma iye kong wan kwedi tye ka cene. An agwoko lyec paki kede an agwoko pa ke ke kede an aloyo lyec. Wek tito ma giromo tito ma omera. Ocen. Gin ango ma an atimo in as far as ca pa dano is concerned? Gin ango ma an atimo? Ocen. Nyo lyec eni ocoyo statement owaco ni meno cen aye oora ni dano onyo kede an abedo war nyo kede an abedo community community gine Lyec eno ni in onongo kome wacci an aye ma acwalo en ni en bin nek dano? Maro ki in ingeya maber. Lacen man kong in ibedo ka dange ki nyinga ni kono omege lamwaka aye mucula. Aa ci gina omara teri teri mo in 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 ingeyo in ingeyo kit ma an abeto ning ki kwona kede kwana kede munyi munyi weng mwodi di rak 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 loko lokom lokom gin ma an atye ka timone kombeddi con. Ingeyo ka ma an awok ki iye? Okuto ma an aruko i tyena in ingeyo? Can ma an akanyo pi kwanna olor kong. An abedo latin kic omara, an pe lapoya calo in. Dok bene ka ma an atye iye in pe ibiok. Wek lok ming gubed. Amito acik acika ma amito acik acika ka gino mo pedo peri. Abibalo wiya, in pe ingeya maber. Dok lok winyi ni cen. Fuck off. Myero abed ready gin mo keken ca mo keken tima ko. In icito ka wacone ni ogwaro lutino gini ocwalo gi i yamo cen kono atimo ngo? Winyi ni in itamo ni an agwoko lyec janga? Gin ango in ingeyo tic ma an atiyo pi lok kom lyeci pi orom in ingeyo? Teri teri mo in ibolo na kwir yal. Cen in gin mo otima in aye ingeyo ya. In pi labol kwir na ka wenyi kwir mingi ni bene pe amito dok type lucung lucung wu moni ma wu kwede matek twatwal ni bene pe gubi kato ya pe gubi pa wan otye fil ya ci winyo ne wa in mo ma pwod ma pe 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 gin mo wa i politik yaka wacci ni ya gin mo ma in iromo timo me konyo ngat mo bene peko mara ijwayo piny nongo ma ngwe ni gin mo ma in iromo romo timo ne politik bene An peko ba an apeko mara. tye i kom community pwod amedde ki waco ne ya cen. Abiyeti ma naka paka wanga tero cwina o, en pwod en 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 pwod iwinyo awinya ni. In pwod iwinyo awinya de jan. Abidok i komwu kacel acel abiling kedwu. En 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 oneno an abedo ni an pe ayot ba. Lok mo pe gire, in ca mo keken kono gin mo tima, atye rwedi gire atye kurre. Awinyo wa maber. Aya do. Apoyo. Medde ki kweko tye i koma, medde ki kweko tye i koma. Ka kwo loyi pe ilok ki nyinga, ibiwinyone, ento cungo ci bino inen ka iromo wer dano ci inen. In ma imedde ki yete aran pe ayeti. Ka imito cungo, en aye awaco, ka imito cungo kwany pwom ibin wek wan ocung wan kwedi. Aluyo Wek inen ka ngat mo wek inen ka kigweko in ci nongo icito. Aluyo In itamo ni labongo in itamo mara labongo cungo an onongo an dong atye cen. Dok bene i bedo an cen-ni pe cungo aye wek an abedo kuman. Iti niang? Ka iniang ri kweda maber, mara awinyo ikweko ngwinyi lawor ka waco ni nginginginging cen kono ngo, mugati ki dilo i doge kono ngo. In imito waco i peko ma atye ka poto ni dong in itye concern loyo an. Go cen winy kong, cit atiyo tic ma giyweko i cwelo wun iya, pe No, icito an pe in aye pe ipwonya ya, mara wek dong ming, in laming mo ata, in ipwonyo an? In ingeyo kwan ma an akwano? Ci dong ka ikwano Ka dano ma pwonyo an bedo calo in. na lwak oteri iye do. Buk ma an akwano in pe ikwano, mara pe bene ibikwano. Iwinyo wa? Eh? Buk ma an akwano pe ibikwano. An am, I'm a professional trained teacher by grade 5 level. Ci dong ngat okwano matek yero dano kit ayero in iyero An acwadi ayeti o pien nongo miyo dit. In iwaco an lacwanya wa. En acwanyana ni en omyero ayeti ki adongi. Eh? An bene awaco ni mono an pe abedo ngat mo kit ma jo okene waco Wic telo bitek bedo ci dong kwano in Eh? ikwano me pe onyute i Because an angeyo background na. An akwano ngec piny that's why atye ka yeti pien angeyo ni I'm right. Ci ci dong Gin ci aye dong tye ka wacone ni ci dong ngec koni de ngec koni de pe ka nyute do. In ni ca waco an lacwenya do nongo atamo ni mo ayet ayeta weko dong inge ni an lacwenya. Iwaco kumeno bo? An pe ayet iye. Iti ngede ca weng go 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 en ga wo i forum kenyo ming ni in dong icit igur dano cit igur dano wek icak timo gin moni i kom lyec. Ma dong igore ci Lyec tye orom keken, lyec oa ki karenga, lyec tye oneko dano i abim, lyec oneko dano i amuru, lyec otimo ngo ki dit dit me oromo winyo ni ha mito kikelo Olanya Gilbert i forum. Olanya Gilbert ni ocito orom kunu otimo gin ango? Ma kodi oloko Belel ogak yung amuru kunu oryemo tum Belel Ba dong ladiro cen de icito i forum bot dano ma dano weng tye lim lok icit i forum wek dano weng owiny. Amito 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 nongo kemi kedi kong individual aye ya ma nongo wii tek peny mo ma konyo bene peke. Woro ngo ma pe wor ka pe kipwonyi ki geng en kodi wun lutino ma wulako alaka i kin piny yaka waca Cen an ka niang ba pe aweci kong an weda pek pek mo ma pe tuko tuko kani weda dok bene an an ko watoro wa ni kedi ni i bar ni ka i.